Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 21 maˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 21 maˬ. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh tuˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui paw la taˍ ve awˬ to leh ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve awˬ to k'oˆ ve chi ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Christmas k'oˆ a laˇ k'o, yaˇ ehˉ a taˍ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi k'oˆ a laˇ k'o, a shu kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, December 1 nyi loꞈ-e a kaꞈ Sweet December k'oˆ leh g'awˬ te laˬ ve awˬ hk'aw leh, 31 nyi Happy New Year gaˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ ha pa lonˉ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, teˇ hk'awꞈ k'o March cawˇ ve, teˇ hk'awꞈ k'o April cawˇ ve pa taw hk'aˬ htaˆ lehˬ k'oˆ le, g'a k'awꞈ nyi ve. Awˬ lawn k'o, December chi 25 nyi k'oˆ ve ha pa htaꞈ awˬ caˆ awˬ yanˇ hk'a caˆ-e te teh taˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chi ha pa tawˍ aˉ taˉ ve, aˉ nyi ha pa tawˍ aˉ taˉ ve teˇ nyi htaˇ ve aꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ aꞈ neˇ ve shinˉ nyi aꞈ yuˬ-a ve pa taw, March cawˇ htaˇ caweh ve, April cawˇ htaˇ k'o caweh ve. Chi pa taw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw lehˬ taˇ k'oˆ loˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ nehˇ maˇ shiˍ. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ciˉ cawˬ yaˇ taˇ k'oˆ loˬ, ngaˬ hui nehˇ ha pa liꞈ aꞈ maˇ nyi k'o maˇ shiˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ meh ngaˬ hui meh chi taw taw a yeˇ maˇ teh ve le. A yeˇ maˇ uiˍ ve laˇ. Christmas cawˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ suh leh maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ-ehˍ ve yoˬ-ehˍ, chaw yaˇ ceh ve yoˬ-ehˍ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ-ehˍ ve yoˬ-ehˍ. Liꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ chaw tuˍ hpfuh lo k'ai leh daꞈ kehˬ tuˬ ca te piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaꞈ shawˉ k'ai leh coˇ kaˬ lo bon ca loꞈ-e ve, a chehˇ a mawˬ sheˍ leh a suh-a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ. Chehˇ-a ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ-a ve, maˇ chehˇ-o ve cawˬ le. Hk'e kaꞈ nawˬ hui coˇ kaˬ lo teˇ k'awꞈ k'ai chehˇ ve, awˬ lawn k'o chi ve aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'o, k'awꞈ teꞈ paw la ve k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve chi ngaˬ hui ve co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yoˬ law k'o lehˬ, daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve, yeˬ jaˇ ve, lehꞈ heh jaˇ ve, awˬ bon cawˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve pa taw le, paw la ve awˬ to hk'aˬ hk'e leˇ ve le, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to hk'aˬ hk'e leˇ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi ve shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh tuˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'e leˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve k'o k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ to chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve awˬ to yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ to hk'a shuˍ shehˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve, chi ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, chi ve hk'aˇ suh ngaˬ hui yonˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, paw la taˍ ve pa taw ngaˬ hui awˬ to cawˬ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh te taˍ ve le. Ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ, awˬ shehˍ ma i jaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, a daꞈ jaˇ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ to chi ngaˬ hui a yeˇ teh jaˇ ve, mehˆ hpfuhˇ daꞈ gaˇ jaˇ ve, awˬ to daꞈ gaˇ jaˇ ve le. Chi pa taw leh, a shu yawˇ chehˇ sha tuˬ tiˉ maˇ heˆ daꞈ tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ to chi hk'aˬ hk'e leˇ ve law le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ caˇ mawˬ taˍ ve htaꞈ g'a k'oˆ yoˬ law k'o, le chi ve awˬ hk'aw leh chemistry caˉ daꞈ ve, chemical caˉ daꞈ ve ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh mawˬ g'a yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve law. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve lehˬ, oxygen le, oxygen hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. 65 yaꞈ hk'aiˍ nuˇ, 65% hk'a gaˬ cawˬ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ yoˬ-ehˍ, H2O k'oˆ ve law le, heˆ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve le, hydrogen တစ်စက်, oxygen တစ်စက် k'oˆ leh ngaˬ hui daꞈ hkawehˇ hk'aˇ lo te-a ve, oˇ ve chi ngaˬ hui ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to chi oxygen k'oˆ ve chi awˬ shaˉ ceh hpehꞈ leh, awˬ yanˇ gaˬ k'o, iˉ kaˆ shaˉ hk'e le mehˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ shaˉ hk'e yoˬ k'oˆ ve awˬ shaˉ ceh leh mehˉ k'ai tuˬ ve chi pa taw, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ naˉ cawˇ chaw tuˍ hpfuh nawˬ hui te a ve haˉ liˇ kiˉ awˬ cawˬ a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh nyi nyi awˬ meuˇ awˬ ngaˬ hui mawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ maˇ mawˬ le. Awˬ g'awˇ ku oˉ k'oˆ baˆ teˇ hpaˍ leh, maˇ hpui puiˉ ve yawˬ mvuh hk'e teˇ hpaˍ ceh nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ naˉ duˇ yaꞈ nyi k'o maˇ mawˬ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh teˇ kaꞈ duˇ leh teˇ kaꞈ k'ai htaˇ, hk'e kaꞈ ngaˬ hui awˬ dawˇ nawˇ ve k'oˆ leh aˬ miˍ ca k'awꞈ tuˉ chehˇ ve, shu awˬ k'ai-oˬ ve. K'o k'o ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kanˍ bonˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh 18 ရာခိုင်နှုန်း le, 18 เปอร์เซ็นต์ loꞈ-e taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ g'awˇ ku, ngaˬ hui ve awˬ shaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve โปรตีน teˇ hpaˍ loꞈ-e taˍ ve hk'e le, awˬ to chi awˬ hk'aw lo hydrogen kaꞈ 10 ရာခိုင်နှုန်း loꞈ-e taˍ ve ceˇ. Nitrogen kaꞈ 3 ရာခိုင်နှုန်း loꞈ-e taˍ ve chi pa taw uiˍ jaˇ ve awˬ to teˇ to mawˬ g'a yuˬ g'a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ shaˉ teˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Maˇ heˆ k'o nawˬ iˉ kaˆ k'oˆ ve kaꞈ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ ngeuˍ keu piˇ-a nyi. Jeˬ a leh iˉ kaˆ maˇ mawˬ laˇ k'awꞈ g'aꞈ ca nyi nawˬ hk'aˬ mawˬ tuˬ ve le. Maˇ mawˬ mehˍ. Chi laˬ hkehˉ hk'aw keu-a htaˇ maˇ heˆ k'o maˇ mawˬ ve, maˇ mawˬ ve mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ leh, a ciˉ cehˇ paˇ ve awˬ ceuˬ k'o calcium le, calcium chi awˬ g'awˇ ku awˬ pon, faˆ shaˍ dawˇ awˬ pon hpehꞈ pa taw, awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ uiˍ la puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o calcium hk'a biˇ caˆ mehˍ tehꞈ shu k'oˆ laˇ chehˇ ve chi ceh tiˉ maˇ sheˍ le. Phosphorus tehꞈ k'oˆ ve, maꞈ shiˉ hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ-e taˍ ve, potassium kaꞈ paˇ taˍ ve, sodium kaꞈ paˇ taˍ ve, magnesium kaꞈ paˇ taˍ leh, iron tehꞈ k'oˆ ve sho shaˉ kaꞈ sho daˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ-e taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui yehˬ hk'oˆ beh chehˇ ve sho hpu ma tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo zinc k'oˆ ve daˆ kaꞈ cawˬ ve, kuiˇ k'oˆ ve daˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, iodine k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve le, selenium k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ to teˇ to ma awˬ hk'aw lo te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui mawˬ g'a yuˬ g'a ve chi awˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'awꞈ pehˬ tawˆ laˇ k'o chi hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ shaˉ ceh hpehꞈ ve daˆ teˇ hpaˍ ceh tiˉ teꞈ chehˇ ve. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon ngaˬ hui nyi ma taˇ uiˍ k'oˆ ve kaꞈ choˬ kaˬ lo laˬ ve. Chi pa taw chi ve hk'a peu-eˬ pawˇ leh te ve pa taw teˇ maˬ e-a laˇ k'o, teˇ maˬ g'aˇ nuˇ-a laˇ k'o, awˬ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ awˬ nyi cawˬ ve hk'e le teˇ maˬ g'aˇ nuˇ-a laˇ k'o, a naˍ teˇ ceuˬ loꞈ la ve, teˇ maˬ leh k'awꞈ maˇ jaˇ laˇ k'o, chawˇ jaˇ laˇ k'o kaꞈ သွေးတိုး ဆီးချို a taˍ leh chawˇ jaˇ laˇ k'o laiˉ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve ceh G'uiˬsha te ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo yawˇ-a laˇ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve, maˇ-a laˇ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ shaˉ tiˉ tiˉ ve. Ngaˬ hui awˬ shaˉ ceh g'awˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ iˉ kaˆ shaˉ hk'e yoˬ, awˬ shaˉ ceh yoˬ tehꞈ mvuhˬ ve pfuhˇ ve hk'e teˇ hkeh teˇ g'a mawˬ ve tehꞈ shu k'oˆ laˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Chi teˇ hpaˍ pawˇ-a ve pa taw teˇ ceuˬ luˬ-a laˇ k'o, yawˇ gaˬ paˉ suhˍ a naˍ hpaˆ yaˇ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ g'a caˇ ve. Chi pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, suhˉ paˍ hawˉ hpaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hk'e leh awˬ naˆ tsuhˇ hk'e le te leh hk'a dehꞈ maˇ caˇ chehˇ k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o naˆ tsuhˇ a nawˬ caˇ tuˬ hk'e g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Mvuhˇ shawˉ tuˬ laˬ ve maˇ k'o, caˇ puˬ dawˬ puˬ k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkeu leuˆ hkeu leuˆ te laˇ k'o, htawnˍ ma te dawˇ le naˆ tsuhˇ tiˉ hk'aˬ k'ai kaꞈ naˆ tsuhˇ htiˆ leuˉ maˇ hpehꞈ-o ve hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, awˬ to hk'aw lo cawˬ ve daꞈ shaˉ teˇ hpaˍ yawˇ-a laˇ ve, maˇ cawˇ-a ve, maˇ hawˍ k'o a naˍ laiˉ ceuˬ loꞈ la ve, peˬ-a laˇ pa laˇ ve pa taw, teˇ hpaˍ luˬ-e ve suh-e pa taw, mawˇ-a laˇ ve le, mawˇ la ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, awˬ daꞈ daꞈ chehˇ ve kaꞈ g'aˇ nuˇ jaˇ maˇ faˍ gaˇ k'oˆ ma k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ la ve, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ laˇ-oˬ ve oˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ-e ve sheˆ-e ve, chi ve awˬ to chi htaꞈ pa taw leh k'awꞈ hpehꞈ la ve nyi ma kaꞈ, nyi ma tu ve cawˬ ve, nyi ma i ve cawˬ ve, nyi ma ce ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ shiˍ law le. စိတ်ဓာတ်ကျ ngaˬ maˇ hkawˇ စိတ်ဓာတ်ကျ ve k'oˆ ve pa taw, nyi ma ce ve k'oˆ ve k'o, nyi ma hk'aˬ hk'e te ce ve le k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ law le. Shu mvuhˇmiˬ chaw k'o maˇ shiˍ law. Nyi ma ce ve, nyi ma luˬ ve, nyi ma ce ve, nyi ma naˬ ve, nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jehˇ ve, maˇ faˍ gaˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, nyi ma awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ to awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ ma te piˇ kaꞈ te piˇ, awˬ shaˉ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, maˇ biˇ maˇ lawˬ, te biˇ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ miˬguiˬ jeꞈ lo tawˆ la ve pa taw, miˬguiˬ jeꞈ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ, kuiˬ nyi naˍ paˆ shuˉ-e te leh nawˬ kanˉ g'a te tuˬ yoˬ, g'a hkeuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nawˬ lehˬ jeꞈ lo laˬ ve pa taw, jeꞈ lo g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve, awˬ to chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ to chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ-oˬ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 41 Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ piˇ ve, Nuˇ te gaˇ ve nyi ma cawˬ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ mehˍ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ ngaˬ hui hk'e le awˬ to pfuhˇ leh paw la taˍ ve pa taw, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 38 awˬ hk'aw lo nyi, heuˬ jaˇ leh oˇ haw law k'o awˬ mehˍ lo zuhꞈ muiˉ k'ai chehˇ ve ceˇ. Kaˇ ciˇ a ve zuhꞈ muiˉ k'ai ve, mui a ve zuhꞈ muiˉ k'ai ve, bon yehˬ hk'aw mui a ve zuhꞈ muiˉ k'ai ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ te a ve mui a ve zuhꞈ muiˉ k'ai ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve a maˍ laˇ le. Awˬ to heuˬ jaˇ oˬ ve yoˬ. Jehˇ yaˇ oˬ ve, jehˇ cawˇ oˬ ve, chi pa taw zuhꞈ muiˉ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ jehˇ ve aˬ htoꞈ ma zuhꞈ muiˉ k'ai ve le. Chaw hpehꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ a ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hkeu hkeu ngaˬ hui oˇ haiˉ puiˉ hk'aw chaw maˇ chehˇ kuiˬ gawˬ lehˬ kuˬ k'ai leh g'aˇ ca jehˇ yoˬ k'oˆ ve. Zuhꞈ muiˉ kaꞈ k'ai ve, g'aˇ jehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve pa taw, caꞈ maˇ heˆ, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ cawehˬ taˇ te, caꞈ nehˉ awˬ g'a jehˇ piˇ ve, chaw kaꞈ g'a jehˇ ve k'oˆ ve, g'aˇ jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ loˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'a lehˬ g'aˇ jehˇ taˍ ve chi awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 38 leh 39 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, A pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh, maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ a ve, shu hpeh laˇ tuˬ ve, shu cehꞈ laˇ tuˬ ve, cehꞈ laˇ ve nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ ve maˇ heˆ heˆ ve cehꞈ laˇ ve pa taw le. Yaꞈ sheh teˇ hkeh g'a kaˇ ve ngaˬ hui puˍ cawˇ ponˬ laˬ ve choˬ kaˬ lo teˇ chi taˇ liꞈ na htaˇ, maˇ g'uˇ maˇ maˇ e ve naˍ, hti li hto li ve naˍ maˇ shuˍ, maꞈ yaˇ maꞈ yaˇ choˬ kaˬ lo shaw a ve naˆ mehˇ leh chaw ca cehꞈ la ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le le, maꞈ yaˇ laꞈ sheh hk'aw naˆ mehˇ ve choˬ kaˬ lo nyi ma haˍ g'awˇ suh laˇ yoˬ k'oˆ ve nawˬ shaˍ a bawehˇ leh k'oˆ na piˇ leh le. Ca cehꞈ la ve, cehꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ cehꞈ tuˬ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ tuˬ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve cehꞈ laˇ ve, seˇ cawˇ yehˇ gaˬ ve tiˉ k'o lehˬ, tawˆ la ve chaw shiˍ ve yoˬ. Maˇ tawˆ la jaw maˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ cehꞈ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve Yeˍsuˆ yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ. Maˇ hkanˍ g'a, maˇ hkanˍ tcuh laˇ k'o kaꞈ ponˬ g'a k'o, taˇ hkanˍ tcuh laˇ k'oˆ leh, lawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve chaw aˬ htoꞈ ma yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ a ve k'oˆ ve chi aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ 50 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ taˉ leh shaˉ cheˆ ve yoˬ. Suh ve yoˬ ceˇ, Yeˍsuˆ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi, naˬ ve kaꞈ ponˬ maˇ g'a, mawˇ ve kaꞈ ponˬ maˇ g'a, dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve kaꞈ ponˬ maˇ g'a, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ to htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pfuhˇ a ve hk'e le. Oˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ k'o suh ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ awˬ to chi ve htaꞈ pfuhˇ a ve mehˍ, ngaˬ hui naˬ la ve mehˍ, mawˇ la ve mehˍ, suh la ve mehˍ tiˉ maˇ heˆ. Nyi ma kaꞈ i leh nyi ma kaꞈ ce leh laiˉ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Leuˉ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ k'awꞈ gu kawˍ leh daꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma kanˉ le k'o, trauma healing tehꞈ k'oˆ loˬ le. စိတ်ဒဏ်ရာကုစားမှု le, maꞈ yaˇ mawˬ k'o kawˆ ve nyi ma, caꞈ poˍ hkawˇ kaˇ k'o kawˆ ve nyi ma, awˬ hkawˇ teunˍ kaꞈ kaˇ k'o kawˆ ve nyi ma, chi teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ kuˇ shaˉ tuˬ ve, g'a k'awꞈ gu na-e piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ma g'a yuˬ tuˬ ve, ca k'oˆ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a peuˬ chi hk'awꞈ laˬ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve pa taw hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a leh, a shaꞈ teꞈ taˍ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ shaˉ cheˆ e ve awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ponˬ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ choˬ kaˬ lo mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e le k'ai tuˬ ve yoˬ. Ca ponˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve awˬ to jeꞈ chi, awˬ to chi, awˬ shaˉ cehˬ daꞈ shaˉ cehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma taˇ uiˍ sheˍ. A shu yawˇ hpehꞈ ve htaꞈ jawˬ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu teˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ nyi htaˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve aꞈ ca nyi ve Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve Maˍriˆ teˇ g'aˇ chaw tuˍ hpfuh lo k'ai ve maˇ mawˬ ve lehˬ, sheh g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve yaꞈ shawˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ k'o chaw teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ nyi k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ Sunday tehꞈ k'oˆ ve shinˉ nyi lehˬ, ngaˬ hui ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o awˬ lawn peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi k'oˆ ve shinˉ nyi chi oˇ aˉ nyi htaˇ ve Saturday shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi aꞈ shinˉ nyi te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui shinˉ nyi te laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ tuˍ aˍ piˇ kuiˬ yawˇ ve tuˍ hpfuh miˬ k'oˍ hk'aw lo hpa hawˆ aˍ ve ceh teh aˉ laˇ ve, hpa oˇ ve chaw tsuhˇ ku hawˆ aˍ ve pa taw oˇ ve ceh teh aˉ laˇ ve, yawˇ awˬ to maˇ mawˬ. Chi pa taw k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hpa k'o hpa ceh cawˬ aˉ laˇ ve naˉ, ngaˬ k'oˆ ve naˉ coˇ kaˬ lo ca duˇ a nyi k'oˆ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ g'awˇ ku teˇ hpaˍ ceh teh aˉ laˇ tuˬ ve k'awꞈ teꞈ tu ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ to teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ ka naˉ 5 leh 7 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve tuˍ hpfuh hk'aw lo ca nyi htaˇ, yawˇ awˬ to maˇ mawˬ k'oˆ ve, nawˬ yawˇ teh taˍ kuiˬ lo ca nyi la. Yawˇ chaw kuiˬ lo maˇ chehˇ, yawˇ k'awꞈ teꞈ la peuˬ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaˇ miˇ ma chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ suh haˍ ve awˬ to maˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Lehˬ maˇ chehˇ-oˬ, tu la-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo k'awꞈ la Htoˉmaꞈ, maˇ yonˍ puiˉ ve Htoˉmaꞈ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh k'o, yawˇ ve nyi kuˇ hpawˇ aꞈ maˇ g'a htawˇ, maˇ g'a juˆ keu a nyi leh, yawˇ ve laꞈ sheh hkui sheh sho cuˇ htaꞈ ve htaꞈ maˇ g'a htawˇ a nyi ve k'o, ngaˬ maˇ yonˍ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to maw piˇ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ, nawˬ maˇ yonˍ taˇ te, ngaˬ ve laꞈ sheh sho cuˇ dawˆ a ve htawˇ a nyi, maˇ htawˇ hehˉ dawˇ ve laˇ. Htawˇ a nyi ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ, awˬ to hk'a dehꞈ dawꞈ a ve, htawˇ a nyi ve nyi kuˇ hpawˇ chaw geh juˆ a ve chaw nyi, mehˆ shiˍ mawˬ ve maˇ heˆ mehˍ leh hk'a dehꞈ maˇ yonˍ puiˉ ve Htoˉmaꞈ k'oˆ chaw, maˇ yonˍ puiˉ maˇ heˆ, tiꞈ caˆ jaˇ ve, teꞈ chaˍ jaˇ ve, htawˇ a nyi ve, awˬ to hk'a dehꞈ cawˬ a ve htawˇ g'a ve k'o, awˬ ha ceh teꞈ tu a ve maˇ heˆ k'oˆ ve, awˬ ha ceh teꞈ a ve k'o, Yeˍsuˆ awˬ to awˬ ha toˍ hpfuh hk'aw teh aˉ cawˬ ve, awˬ ha ceh maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ to teˇ maˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to te k'awꞈ teꞈ tu k'ai ve k'oˆ ve chaw, Htoˉmaꞈ htawˇ a ve teˇ yanˇ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo ngaˇ ca k'ai-oˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ suh ve tehꞈ shiˍ leh, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve, yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ, ngaˇ piˍ a ve kaꞈ caˇ maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ yonˍ. Maˇ yonˍ pa taw ngaˇ piˍ a ve caˇ piˇ a ve awˬ ha k'o yuˬ g'a hehˉ laˇ. Awˬ ha k'o chaw mawꞈ k'aw caˇ k'o, awˬ meuˇ ngaˇ meuˇ yehˆ k'awꞈ teh laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ teˇ ngaˇ kaꞈ caˇ keu k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15 ka naˉ 54 awˬ hk'aw lo, maˇ kuiˇ maˇ luˬ puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo teꞈ tu la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chaw Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ kawˆ jaˇ leh yehˬ miˉ dawˆ hoˆ a ve, Yeˍsuˆ loꞈ la ve k'o, yehˬ miˉ dawˆ hoˆ a ve hk'aˬ hk'e te loꞈ la gaˬ ve le. Nehˬ maˇ awˬ to k'o yehˬ miˉ hoˆ a laˇ k'o loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi loꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve awˬ to k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ to yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a veuꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ to, oˇ ve teˇ to hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi awˬ ha maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo teꞈ tu la taˍ ve yoˬ. Caˬ yawˇ teˇ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo te leh caˬ yeˬ yeˬ la ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Caˬ yawˇ te a ve chi caˬ cehˬ tawˆ la ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ la ve awˬ to teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve cawˬ taˍ ve mehˍ le. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ to chi ve htaꞈ veuꞈ deh a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve, venˇbaˆ g'a ponˬ, venˇbaˆ ponˬ laˇ-oˬ ve, daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve tehꞈ shawˍ laˇ-oˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa laˇ ve awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve, yawˇ naˬ ve, yawˇ a shu hpeh tiꞈ a piˇ ve, yawˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu laiˉ k'oˆ yawˇ bvuhꞈ tawˆ la ve leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yawˇ a shaꞈ tanˇ leh awˬ leh hk'a gaˬ te g'a ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ a teh aˉ leh hpaw e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpoˆ laˬ leh bon k'awꞈ lawˬ leh awˬ hk'aw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh kanˇ paˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ Gaˍliˍlehˇ chaw ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lo g'uˇ suhˍ lo huˉ a leh bon zuhˆ maˍ laˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, liꞈ bvuhꞈ baˬ ca dawˇ bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma dawˇ i gaˇ i ve chaw kaꞈ nyi ma k'awꞈ teꞈ la k'awꞈ nawˇ la leh, dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la leh k'awꞈ haꞈ haˉ la leh bon hkawˇ htaꞈ maˍ leh te taˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ la ve chi awˬ ha maˇ heˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ teꞈ la ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ la ve chi awˬ ha maˇ heˆ, awˬ to awˬ hk'aw lo teꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve biˇ jaˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to chi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve, chi ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, behˬ ma meuˇ a laˇ k'o, teˇ pawˆ tiˉ awˬ hoꞈ ha pa leh taˆ e tuˬ ve k'oˆ ve naˉ le. Awˬ hk'aw k'o, ngaˬ hui ve vuiˬ k'aˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, chi ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ pa taw k'ehˆ teh aˉ tuˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve hk'aw k'ai tuˬ ve, awˬ leh meuˇ ve behˬ heh ma meuˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui tu la tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui hkawˇ yehˬ awˬ moˍ gaˬ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh k'ai peuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'a pa k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ to oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ le, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 4 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ shiˍ veu laˇ tuˬ yoˬ. Suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hoꞈ ha pa ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ g'a tuˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui chaw tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, keu puiˉ luˬ puiˉ ve awˬ to htaꞈ te leh biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ la tuˬ, miˬguiˬ jeꞈ laˬ pa taw miˬguiˬ htaꞈ aꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui chaw tuˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve leuˉ leh, k'awꞈ teꞈ tu la taˍ peuˬ ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ, 21 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ yawˇ hui ve mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ sheˆ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o mehˆ g'uiˬ maˇ yaꞈ-o ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ, maˇ suh puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve co co taiˍ taiˍ k'oˆ yehˬ k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o, co co taiˍ taiˍ suh kuiˬ lo k'ai la tuˬ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ htaˇ ve ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, maˇ suh puiˉ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve, dawˇ haˍ ve, paˆ hawˍ ve, naˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ cawˬ. Awˉ lawˉ htaˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˉ lawˉ htaˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve, ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve. Chi pa taw, a naˍ hpaˇ yaˇ yawˇ gaˬ ngaˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve lehˬ, chemical daˆ teˇ hpaˍ te a ve awˬ to maˇ heˆ-oˬ. Le yaꞈ hk'aˇ mawˬ g'a ve, mehˍ yuˬ g'a ve, htawˇ g'a ve, htaiˍ k'ai g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ bon, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ, suh ve kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ, luˬ ve sheˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e te teꞈ tu la leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Christmas k'oˆ ve htaꞈ chaw laiˉ g'aˇ shiˍ leh k'awꞈ teꞈ tu la k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ aꞈ cawˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui aꞈ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw hk'e le maˇ heˆ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve hk'e le tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve aꞈ pa taw leh, shu awˬ pon awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'ai-o le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aˬ ma k'oˆ a k'oˆ nawˬ aꞈ nyi a k'o shiˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ ma kanˇ paˆ cawˬ leh hk'aˬ ma biˇ ve k'oˆ a k'oˆ nawˬ aꞈ nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve geh teˇ geh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e le, ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ g'a ve law. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ suh taˉ peuˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ to teꞈ tu la ve, ngaˬ hui kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ leh g'a naˬ ve, g'a gawˬ ve, g'a mawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ hkanˍ g'a peuˬ. Lehˬ ngaˬ miˬ leh ngaˬ lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ nuˬ tuˬ ve hkanˍ ve g'a peuˬ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 16 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve kaꞈ nyi ma taˇ dawˇ i gaˇ i. Yeˍsuˆ geh lawˬ hkawˉ k'o ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le paw la ve awˬ to cawˬ ve hk'e le, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ. Dawˇ law kuiˬ taˇ mehˉ k'ai piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui hk'e a shaꞈ maˇ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve geh teˇ geh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, chi hk'awꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, paw la ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve hk'e le, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ.